Masinop, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Oras sa Radyo DCGB, 3 minutos pasado alas 7. Hatod sa Indo, kan Radyo DCGB. Ang mga bago, asin darakulang bareta kan aldaw. Mga baretang balansyado, dain yung kikilingan, asin makatotohanan. DCGB, Bareta alas 7. Mga preskong bareta sa lado lokal, nasyonal, internasyonal, asin iba pa. Bareta alas 7. Digdi sa GB, garantisadong bareta. Maray na aga mga tugang uya po ang mga barata ngunyan na Miyerkules. Petsa 21, kan Abril 2021. Enot sa headlines kan mga barata. Sa lado lokal, aktibidad kan Philippine Statistics Authority sa Pulangi, Albay, hinagad ni Albay 2nd District Congressman Salceda na paramentras na suspenderon. Maabot sa 40,000 na pamilya ang pinaibakwar dara kan minaging bagyong Bising. Alkalde kan Bakakay, Albay nangapudan na sunodon ang health protocol. Bureau of Fire Protection Special Rescue Force Headquarters and Training Ground sigurado na sa Ligao City. Sa lado national, daily report sa kaso ng COVID-19 ipapasunod kan Department of Health. Health and safety protocols kontra sa COVID-19 dapat pang mapakusog. Operasyon kan community pantry day dapat pakilabutan. Anti-parasitic drug ivermectin ipapaagi pa sa clinical trial. Sa ibang nasyon, desisyon sa panggagadaan sa Estados Unidos pigbabantayan. Sa lado ng Karawat, PhilAm Truckster mabalo na makakuha ng ticket sa Tokyo Olympics. Detalles kan bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Dahil sa kaditan na mag-ulakit ang nakakagadang na COVID-19 sa Pulangi, Albay, si Albay 2nd District, Congressman Joey Salceda nagpadara ng surat kay Undersecretary Claire Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na paramentras na suspenderon ang door-to-door as in face-to-face data collection para sa National ID System as in iba pang survey sa good na makataoning garantiya na ang mga enumerators dai magdara nin infection. Ini matapos manotaran na 400 katao ang nasa home quarantine sa Pulangi, Albay, dalanta sa wrong enumerator ang positibo sa COVID-19 infection. Kung ang infection makonfirmar, ang enumerator pwedeng iyo ang magpalakop kan COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Tulos mananagiro si Pulangi Liga ng mga Barangay President Kagawad Raymond Adrian Salceda matapos manotaran na 15 mga barangay sa Pulangi, Albay ang ipinararom sa maigot na pagbabantay dalanta ang mga residentes na expose sa sarong enumerator kan Philippine Statistics Authority mantang ginagibo ang pagpaparestro sa National ID System sa ABC Hall kanasabing banwaan.
Ini sa rason na maabot sa 400 katao sa nasabing mga barangay, kaya riba na ang barangay na sakop ni Salceda, anday una pwedeng magruluwa sa harong. Dalang kani, si Salceda, kaya riba ang sayang tropa, iyo ang tulos na nagdidistribuyer ng relief packs sa mga pamilya asin iba pang pangangaipo sagkod sa mga masunod na aldaw. Ang baretang ini hatod sa Indukan Farex B Complex. Tulong para iwas ngalay at pananamlay ng isip. Mag-Farex B Complex Daily. Nagpatani si Alkalde Dinky Romano kan Bakakay Albay sa mga residentes kan barangay na nagkaigwan na magkaigwan ng disiplina sa sadiri asin udok sa buot na magsunod sa minimum health protocol tanganing dain na magdakol ang kaso nin COVID-19 sa sendang Banuaan. Siya nagpalos nin pahayag matapos marestro na may tracing kaso nin COVID-19 sa iba-ibang barangay mantang ang gobyerno lokal padagos naman kan sendang contact tracing tanganing may isiyan kung sa risay pa ang nabantad o na-expose sa mga nagpositibo para may daratulo sa isolation facility as matawan ni magkakanigong atensyon medikal. Ang baretang ini hatod sa Indukan Plemex Forte. Plemex Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Sobra ang pasasalamat kan Tactical Operation Group 5 kan Philippine Air Force dalan sa nakompleto na kan senda mga tauan ang ikadawang dose kan bakuna kontra sa COVID-19. Ini matapos manotaran na 26 na mga elementos kan TOG 5 ang nabakunahan na kasunod kan ginibong pagbabakuna sa Legazpi City Convention Center kung saan kasayba manigdi ang iba pang frontliners. Sendang sinabi na dakula ining tabang para sa mga tauan ninda na may padagos ang serbisyo asin kampanya kontra sa COVID-19. Ang baretang ini hatod sa Indukan Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Ang makusog na oran na darakan na bagyong Bising nagkausa nin baha asin landslide sa ibang parte kan Kabikulan kun kaya maabot sa 40,000 na pamilya ang pinaibakwar sa mga evacuation centers. Sinabi kan Office of Civil Defense 5 na maabot sa total na 39,341 pamilya na kumpesto ng 148,486 katawo ang pinaibakwar. Sinabi ni Grimil Alexis Nas, tagapagtaram kan OCD5, na Albay ang may pinakadakol na bilang ng mga evacuees na may 20,805 pamilya o 75,937 katawo. Sunod ang Catanduanes na may 12,214 pamilya o 48,124 katawo. Camarines Sur, 5,717 pamilya o 22,994 katawo. Sorsogon, 531 pamilya o 1,805 katawo. Masbate, 73 na pamilya o 292 katawo. Asin Camarines Norte, 9 na pamilya o kaya 38 o 34 katawo. May andas na iba pang detalles kan Bareta sigurado ng ipapagibo sa Kawa-Kawa Training Ground sa Legao City ang Bureau of Fire Protection Special Rescue Force Headquarters and Training Ground. Pinasalamatan ni Albay 3rd District Congressman Didi Cabredo si Fire Director Jose Imbang sa pagmidbid sa potential asin development opportunity na pwedeng darahon kini sa Legao City. Nagpahayag manin makusog na asin bulaos na suporta sa Bureau of Fire Protection Modernization Program tanganing mas mapakusog pa ang mission kan BFP sa pagtaonin mas maray na serbisyo sa mga namamanuan. Ang SRF Headquarters and Training Facility yun magiging pinakaenot sa Pilipinas. Yan ang primerong gabtang kan mga bareta. Ang iba pa pagkatapos kani. Lemes na, kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng papawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemes for Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana.
sabor ng Baby Pasteco, Flemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Flemex Lagundi for kids na. Basta Lagundi, Flemex. Detex Nagundu L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Gusto po naming magpasalamat sa inyong lahat na patuloy na tumatangkilik sa Best Cafe dahil sa husay ng mga sangkap nito at sa inyong totoong testimonya ay nagawaran ng Golden Globe Awards ang Best Cafe 8-in-1 Coffee bilang Best Organic Herbal Coffee sa buong Pilipinas. Ang kumpanya namang naghatid sa inyo ng Best Cafe ay hinirang din bilang Best Marketing Company in the wellness industry at maging si Dr. M na siyang nag-formulate ng Best Cafe ay nagawaran ng Excellence in Entrepreneurship Award at mula naman sa World Council Excellence Awards ay ang Seal of Excellence as Naturopathic Practitioner. Lahat ng tagumpay na ito ay nagpapatunay na ang mga sangkap ng Best Cafe gaya ng malunggay, guyabano, mangosteen, agaricus mushroom, barley grass at stevia ay talagang malaking tulong sa kalusugan ng tao at sa pagpapagaling ng maraming sakit sa presyong makatao para sa lahat ng Pilipino. Best Cafe 8-in-1 Coffee, aprobado ng Food and Drugs Administration, mabibili sa mga supermarkets at botika. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Lolo, Lola, isang taon na tayong nahiwalay dahil sa quarantine. Miss na po namin kayo. At inyong masasarap na luto at pag-aalaga. May bakuna na raw po sa COVID-19. Kunin niyo po ha. Kapag nabakunahan na ang lahat, makakapiling na muli namin kayo. Ingat po. Kung ikaw ay edad 60 pataas o may iba pang karamdaman, magparehistro na para sa Res Bakuna kontra COVID-19. Res Bakuna, kasangga ng bida at ni Lolo't Lola. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Harapin ang hamon mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay o may tusok-tusok na ramdam, mag-Neurobion na. Neurobion, Neurobion. Neurobion, Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Check the label, mommies. Mayan Rivera po. And Dia. Pagdating sa milk, di porkit mura sulit. Kaya, Check the label, mommies. Check the label, mommies. choose Nido 3 Plus. Tinodo na sa immunonutrients, may DHA pa. Pag nasulit, mommies. At ito lang ang may Lactobacillus protectus to help support respiratory defense. Total protection, mommies. With 3 balanced meals, kaya wag basta-basta sa pagpili. Always, Check the label, mommies. help to protect. Choose Nido 3 Plus. Bawat? Aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilag. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. The Albay Power and Energy Corporation, or APEC, respectfully reminds all consumers on settlement of outstanding balance promptly to avoid the inconvenience of disconnection. All outstanding balance since December 2020 and prior months has to be settled in full at any APEC business offices, Bayad centers, and ZenPay merchants. We are not anymore accepting payments in staggered basis. Our payment channels will no longer receive partial payments. For those paying through online payment through GCash, Bank of Commerce, Bayad centers, please ensure to safekeep the proof of payments. All consumers who are capable of paying their bills are encouraged to settle within the grace period indicated in your bills to avoid surcharges. Thank you, and please be guided accordingly.
The Apic Management. Nasa kamay mo ang kalusugan at kaligtasan ng mga alaga mo. Paalalang hatid ng Microban GT at Tigrolac. Isolation, nutrition, disinfection, supplementation, vaccination. Kasaang 5 steps. 1, 2, 3, 4, 5. Para alaga ay protektado. Sunding mabuti, mag-biosecurity. Ikaw at ako, lahat tayo. 1, 2, 3, 4, 5. 5 kasado. 5 kasado. 5 kasado. I was dying inside to hold it. Diarrhea, baka nagkulang ang gamot na ginamit. Naku, baka dahil sigurado ang dose sa iba. Sa Diet Hubs, sigurados. Diarrhea, tapos. Diet Hubs ka para hindi na dying inside. Diet Hubs the best. Unilab yan. Loperamide is the generic name of Diet Hubs. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag... Sunday Blight. Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Mig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Mig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag... Sunday Blight. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Mig Light. Available at convenience stores and supermarkets. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa bagha. Kulugan payo, kulugan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The Piedmont Way. Learning is your child's play at Piedmont Science-Oriented School for Kids. We pray, we play, we paint, we count, write, and read. We grow and share. We sing and dance. We act on stage. Wow! We experiment. We continue to learn and play the Piedmont Way. Latissimus Piedmont. Piedmont leads. Undeterred by the disruption and restriction caused by COVID-19. A happy school of holistic formation. Technologically adapted in various learning modalities. The pioneer in preschool and elementary robotics education. A preschool area in Centro Daraga and elementary campus. In Barangay Peña Francia Daraga Albay. With providence of nature that can bring your children to a brighter future. At Piedmont, education cannot wait. So welcome to Piedmont. Let's go holistic. Let's go Piedmont. Contact us at Piedmont Facebook page and at 0918-935-5105. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyeyelo na Red Horse Beer. Kusugan tama pero bakun wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Naaalala mo pa ba yung kilig nung sinabihan ka ng first love mo ng... I love you too. Ay, ang sarap balikan. Ito rin, ang presyong throwback ng Chicken McSavers. Our best tasting one-piece Chicken McDo, balik 75 pesos na lang ulit. At ang paboritong McCrispy Chicken Filet, 59 pesos lang. Babalik-balikan mo ang sarap na pang everyday sa presyong yesterday ng Chicken McSavers. Kita-kit sa McDo. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR.
Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaxan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaxan FR. If symptoms persist, consult your doctor. DCGB, Barreta, alas 7. Barreta, alas 7. Detalyas kan Bareta sa Lado Nacional. Dahil pang nailing na pagbaba nin kaso sa mga narestrong COVID-19 maski lampas na nin 2 semana matapos ipasunod ang enhanced community quarantine. Inako ni Presidential Spokesman Harry Roque maski igwaman nin nanotaran na medyo pagbaba kan bilang nin mga kaso. Sa sinabi na Sinda, naglalaom na sa 3 semana mailing na ang epekto kan ECQ sa National Capital Region at sinapatpang kataraning na probinsya. Idinugang pa ni Roque, niningo niya ng sendang pigbabantayan sa pagsasabi na dahil patapos ang problema sa COVID-19, lalo na may mga bagong variants. Importante pa man giraray na makusog na magsunod sa health and safety protocols para maprotehiran kontra sa coronavirus disease 2019. Sigun ini kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere. Matapos ma-report na pwedeng maibalyo sa paaginin paros ang severe acute respiratory syndrome coronavirus 2. Dahil digdi, ipinahayag ni Vergere na pig-aadala na kan Department of Health ang mga ebidensya may kinaaraman sa airborne transmission kan COVID-19. Sinabi man ni World Health Organization Representative Dr. Rabindra Abiyasing na pinag-aadala na ninda ang nasabing report apisar ka nahiling nindang bako inida kulang risk factor. Sa kuna da ipang malinaw na impact analysis kung gaano kalala ang epekto kan aerosol as in airborne transmission. Tinawan nindoon ni Abiyasing na mantinido pa man giraray na focus kan WHO na maiwasan ang ulakit sa paagi kan pagsulog nin face mask as in face shield, paghugas nin kamot as in pag-obserbar sa physical distancing. Malinaw man ang naging pahayag kan WHO na halangkaw ang tsansa kan airborne transmission sa mga lugar na nagukondukta nin medical procedures. Sinugo ni DILG Secretary Eduardo Año ang pulisya asin mga opisyales kan gobyerno lokal na dai makilabot sa community pantry na minukna nin mga pribadong persona. Sa sinabi na dapat limitado ang lockdown tanganing masiguro na may papasunod ng marahay ang minimum health protocol pati naman ang kaligtasan kan publiko. Idinugang pa ni Anyo na dalante ni puros voluntaryo asin pribadong inisyatibo dahil dapat makilabot pero na ang pagsiguro sa mga naipapasunod na minimum health protocol tanganing dai maglakop ang COVID-19. Ipapairarom na sa clinical trial kan gobyerno ang kontrobersyal na ivermectin, sarong antiparasitic drug na pigsasabay na nakakarahay sa may COVID-19. Inibase man sa direktiba ni Presidente Rodrigo Duterte. Sigon sa Department of Science and Technology, nagigibuhan ang clinical trial sa anum na quarantine facility sa palibot kan UP Philippine General Hospital. At kay ni, sinabi ni DOST Secretary Fortunato de la Peña na dahil kaipuhan magkondukta ng clinical trial para sa ivermectin dahil mas marahay na halato na sana ang resulta kan mga clinical trials na pigigibo sa ibang nasyon. Alagad sigun kay FDA Director General Yusek Eric Domingo na mismo ang presidente na ang nagsugo sa DOST na magkondukta nin sa diring clinical trial. Mientras tanto, inako ni Lieutenant General Antonio Parlade, tagapagtaram kan Anti-Insurgency Task Force, napiguugid mananggad ninda ang background kan mga organizers kan community pantry. Sa iyong sinabi, naiguanin mga makawalang grupo na nagkopya kan community pantry activity sali sa mga may kaya sa buhay para may busol ang sendang propaganda. Idinugang pa ni Parlade na piguugid man sa naninda ang background kan mga ining. Sinabi niya na mantang nasa community pantry may ginagibo mang giraray na propaganda siring sa gutom ang mga tao dalan sa kapalpakan kan gobyerno asin kadakol pang iba.
Sa iba pang pagbabareta, sa giraray na pag-aaralan kan Department of Education ang curriculum kan mga estudyante sa kindergarten sa grade 10. Sigun kay Deputy Secretary Leonor Magtulis Briones, nakaibahan ini sa presenteng review na pigibo kan ahensya na pinunan bago ang COVID-19 pandemic. Dahil sa target kan DepEd na maglansad nin K-10 curriculum sa 2022, matapos bawasan kan ahensya ang 14,171 learning competencies sa 5,689 na pinaka-importante. Dagpakan DepEd na sisiripuninda ang most essential learning competencies ngunyan na taon. Bareta sa ibang nasyon. Pigalat ng unyan kan mga residentes kung ano ang mangyayari sa oras na magluwas na ang hatol hali sa jury sa nangyaring pagkagadaan ni George Floyd. May mga aktivista na nagpaplano na maglansar ni may iwasan na protesta maski anong klase ng sentensya ang itatao kan jury. Ipapailing kan mga reliyista sa paaging protesta ang sendang satisfaction sa magiging desisyon kan jury asin padagos sa ng hagadon ang hustisya para sa mga naging biktima nin mga pulis. Sa Minnesota, nag-request na nin security assistance si Governor Tim Walz. Sa estado kan Ohio asin Nebraska, matao man ng seguridad ang duwang National Guard members sa Minneapolis na pag-araman na ang judge sa litigasyon kay Derek Chauvin. Ang dating pulis kan Minneapolis na inakusaran sa panggagadan kay George Floyd kanakaaging taon, iyo ang nagretiro na para sa isaalang-alang ang hatol kay ni. Ang mga miyembro kan jury ang madesisyon sa magiging hatol sa kasong panggagadan kay Floyd kung pesto nin anom na white American, 4 na black American, sinduwang multiracial. Sa nasambit na bilang, 7 ang mga babae, 5 ang mga lalaki. Barata sa lado ng sports, lawas ang pag-entra sa qualifying tournament ni Phil-Am trackster Eric Gray sagod na makakuha ng ticket sa Tokyo Olympics. Dahil matunong ang 4-time Southeast Asian Games men's 400-meter hurdles champion sa iyang nasyon o sa iyang misyon na makakuha ng puwesto sa Olympics kung kaya siyam na mga track and field tournaments ang sa iyang ientrahan. Ngunya na aga, maentra ang 32 anyos na si Gray sa Don Kirby Tailwind Open sa New Mexico. Baretang ano? Paano? Aramonta sa Baretang ano? 19 anyos na si Brian Robson ka 1965 kan magdesisyon siyang magtago sa cargo box para makauli sinda sa Wales, United Kingdom. Ini matapos na 11 bulan siyang na homesick sa pagiging overseas worker sa Australia pero kaya kan $40 na sweldo niya ang $700 na ticket o $700 na ticket sa aeroplano. Dalang sa problema, nakaisip siya ng solusyon sa paagi kan sa iyang amigo. Ini ang pagtago niya sa sarong kahon na kasing dakula ng sarong mini fridge asin ipapadara siya bilang cargo sa sarong flight pasiring sa London. Naging posible ang sa indang plano dalan ta may kamidbid ang amigo niya na pwedeng magmanipular kan mga papeles asin paluwason na computer ang laog kan kahon na sa iyang tataguan. Alagad, ang pigilauman niyang 36 oras na biyahe naging 4 na aldaw matapos na masala ang destinasyon kan cargo asin na idara siya sa Los Angeles sa Estados Unidos. Inimbestigaran siya ni nagkaparang oras kan FBI matapos madiskubre kan US Customs sa paghuna na saro siyang Cold War spy. Kan mapatunayan na sarong stowaway talaga, siya tinauan siya nin kan US government nin libreng ticket pauli sa indang nasyon. Ngunyan, 75 anyos na si Robson asin malawas siya nin libro mananangon sa sayang eksperyensya na may titulong The Great Escape. Nagpirma naman siya ng sarong film production company para gibuhon na pelikula ang si iyang agi-agi asin eksperyensya. Showbiz Balita. Showbiz Balita. Daing mangyayaring kasal ni Dave Almarines asin Aramina sa Abril 28 sa Baguio City. Nangalasin na kunata at may mga nagluwas ng anunsyo kansay ng kasal sa pagsasabi
na marhay pa ni bang tawo aram na an Italias kansay ng kasal. Sinang sinabi na sina nagdesisyon na isibong unaan kasal dahil sa pinapasunod na enhanced community quarantine sa National Capital Region asin kataraning na probinsya. Nag-aalangan sila na posibleng dainin makaabot ng mga bisita hala sa Metro Manila. Bareta, salado nin saludo magkita sa news base si Mardila. Markamen. Dahil in partikular na pagkakaan na magpapakusog ng immune system asin mapugulan o mabulong ang COVID-19. Nagad ang pagkaon in healthy balanced diet kay puwan manggiranay o essential para sa good healthy asin normal immune system. Itinagdag pa na importante na magkaon ng prutas asin gulay. Sigun sa mga eksperto sa salud sa kinaban, na ang prutas asin gulay kay banan sa mga importanteng pagkakaan para sa sustenidong vitamina, mineral asin fiber sa lawas na nagkaipuan man para sa maray na salud asin normal na immune function. Tandaan, health is wealth. From News Base, Mardela, Dahigiba. Iyan mga tugang nga detalles kan mga bareta ngunyan na Miyerkules. Sa pag-ara ni Mardila, Angel Mustasa sa news base, Ramer Tanay sa lado technical. Kami po ang nagatod kan bareta. Ako si Chi Antivola. Ako man po si Edwin Teral na nagsasabing mabalas kasi nung pagantabay. Happy birthday former Vice Governor Harold Ong Imperial. Happy birthday, sir! Yan ang DCGB Bareta alas 7. Abangan giraray sa aga. At hapon, masunod na pagkalipas lang kaini. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow